Nos teñen días de poder vernos, porque nunca fomos ninguén, porque nunca fomos ninguén. Sequera cando nos teñen diante poden vernos, nin sequera cando nos teñen diante poden vernos, porque nunca fomos ninguén, porque nunca fomos ninguén. Porque nunca fomos ninguén. Porque veñen detrás, hoxe os nomeamos pro otorgarlle la paz. Veñen detrás, hoxe os nomeamos pro otorgarlle la paz. Veñen detrás, hoxe os nomeamos pro otorgarlle la paz. Moi boa noite! Que alegría estar aquí esta noite. Que alegría máis grande, de verdad, que estedes tantísimas aquí con nós. Bueno, eu que sei, a seguinte canción, non? A seguinte canción chámase Quen é a que canta. Fixémola xunto ás nosas compañeiras as Tanxugueiras e escribímoslla, de algún xeito, a esas nenas, pois que algún día se soñaron así, como estamos aquí agora, enriba dun escenario, facendo música. E se soñaron de xeito individual, por unha parte, porque éramos uns grupos, pois que ao final estábamos dentro do panorama e pensamos en cada unha delas como se pensaban tamén xuntas enriba dun escenario, así que por compartir con todas as compañeiras sempre enriba dos escenarios. E por todas esas nenas que se soñen, que seguro, seguro van conseguir todo o que queiran. Exactamente. A verdad. Cada nena que sempre cantaba Estamos hoxe, soiña no seu cuarto imaginaba. Estamos hoxe, que nin de si mesma alguén a escoitaba, escoitaba. Estamos hoxe, estamos hoxe. Quen era onte? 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 Quen é a que canta por min hoxe, hoxe? Quen era onte? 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 Quen é a que canta neste xogo de palmas? Xogos de almas ollas cruzadas, médranos voces de espiñas enanas. Sempre dormimos coa luz apagada pra coñecernos os monstruos e as fadas. Os cantos da avoa que hoxe me salva. Aínda sento os alumines que me daba a miña nai cando choraba. Piso co paso pesado pra gato o camiño que lle faga falta. Xogos de nenas son os que me sanan. Dime quen era onte, quen era onte, quen era onte, quen era onte, quen é a que canta por min hoxe, hoxe. Unha nena canta soa, outra escoita xa cantar. Os seus ollos brillan xuntas, nunca volven só a xogar. Unha nena canta soa, outra escoita o seu cantar. Os seus ollos brillan xuntas, nunca volven só a xogar. Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Moitísimas grazas. Pois agora sí, imos comezar a bailar un pouquiño, non? Hai algunha? Xenial. Pois no hongo que quede, isto é unha muiñeira. Home, home, home. Pois entón haberá que darlle. Estás aí. Vámonos. Sombras do raio de quen non será, donas da morte despertar, danzan coa existencia de aquí pra allá. Non teñen nome, cargan co peso dunha eternidade. Se ollas o ceo na escuridade, xunto ás estrelas verás brillar. Esa noite ti queres bailar, xa sabes que nos paso aquelarre, a túa vida van desafiar, acompañando do seu papá. Esa noite ti queres bailar, xa sabes que nos paso aquelarre, a túa vida van desafiar, acompañando do seu papá, acompañando do seu papá, Sácate, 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 bruxa, sácate, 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 sácate. E dicían que non decidíamos o noso destino, e míranos agora. Isto é coser e cantar. Démoslle medo porque saben que non damos puntada sen fío. Que non temos problema en poñernos en camisas de once varas. É que somos tela, tela marinera. Nós, que falamos coa boca firme, escura. Que pasamos por arriba, polo medio, por dentro dos obstáculos. Pois claro que este era o noso destino, Non decía nadie máis. Non se servemos pa ti, non che aquí con tu bronca. Cargan co peso dunha eternidade. Se ollas o ceo na escuridade, xunto ás estrelas verás brillar. Non temos nome, cargamos co peso da eternidade. Se ollas o ceo na escuridade, xunto ás estrelas verás brillar. Quieres bailar, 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 quieres bailar. Sácate, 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 sácate. Moitas grazas! Pois esta semana que vimos era coñecida. Fillas de Cassandra como la semana de la muerte, porque era como un campamento, viñamos de concerto tras concerto e todos remataban en hoxe, neste día. Entonces, pois temos que agradecervos un montón, xa Había unha expectativa forte neste concerto porque o ser o último tiña que ser a puta hostia. E é que foi, e está sendo porque estades cantando e bailando un montón. Así que, pois é, o sea, non podía acabar mellor o noso campamento. Non podía acabar este Fillas Camp de outro xeito, é Así que, bueno, xa a deixarse a pel. Así que pa seguinte canción é a última canción que sacamos, que se chama Descarné. É o que intentamos. Que emoción! É que imagínate facer unha canción e que ahora digas así. Bueno, pois sí, pois entón, como é, María, como é? A cousa é que Pero para qué? Para qué? Para sacar a raiva. Agora é que estamos moi contentas, pero hai moitas veces que estamos de mala hostia e entón fixemos unha canción para sacar a raiva. Entón, pois por si vos sirve a vos tamén, a cousa é que repitades isto que nos vamos a dicir. Ai, le, le, le. Ai, le, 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 le. Ai, le, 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 le. Ai, le, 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 le. Ai, le, le, le. Ai, le, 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 le. Ai, le, le, le. Ai, le, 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 le. Moi bien, pois agora creo que xa estou preparadísima. Xa estou enfadada. Primeiro para os que nunca me faltaron. Levamos os pesquentiños de camiños empedrados. Caerán os nosos nomes, caerán os nosos cantos, pero antes de acabar sempre o noso espanto. É que dicirvos que escoito murmurar. Se chego a alarma que non sabes cobrar. Cuidan máis das súas iras do que con os E así viven con carga de pesares y de dores. Queres ti calar, queres ti calar, que con tanto ruido gústanos cantar, gústanos cantar, gústanos cantar, e se non cantamos Imos reventar. Se deste ceo figuramos soñar. Escaleira do inferno baila na liña das mans, baila na liña das mans. Ai. Pois agora sí. Agora sí. Ai, pois ahora, claro, como estamos en final de campamento, pois queríamos pirriar un pouco. E esta canción non a cantamos nunca nesta xira, pero queríamos cantar a canción.